Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, keén asó? Acá gorí beggún gom asó. Aijja ekkán onorare information dibolla aiccí, ziyán niki hottór ekkán fake information social media mazé spread goijjé, ziyán niki añárar báinde gelde 22 tarikor mazé, zibá niki añárar báinde uggwá operation solaiyé Arkan Army loiyóre, híbar torfóttu Arkan Army hondilla juab diyé dé, hondilla ekkán fake information niyalai diyé dé, yiánor babote onorare kissú hotá hoiyum. Ei sóbi egán só, yián óilde uggwá mediattú tuillé, ze mediar nam niki Development Media Group. Ibá óilde hás gorí uggwá AIR group. Híbattú buzá zadde, zibá niki AIR elan goijjé, zibá niki September 9 tarikor mazé ARSA ye kissú advocate ókkol goijjé. Advocate ín óilde mani hítara, hítara banawoti gorí bade kissú information ókkol duniyar mazé share goijjé, social media mazé viral goijjé, goitté sadde. Zibá niki ar yián mani buzá zadde, zibá niki añárar báinde, zibá niki operation solai bade kissú AIR e hóti goijjé, báinde zibá operation solai ibá mazé alhamdulillah successful óiye añárar ARSA báinde. Híba fake information ókkol spread goijjé social media mazé goijjé. Toi ítara aró lekédde, zibá niki ARSA ye ikká uikká gorí bade, mara dóra gorí bade social media mazé files ókkol endilla picture ókkol capture goijjé, hín sóiyi no, mani hín no sóiyi, hín goitté sadde. Báiyain ókkol, endilla óile añárattú buzá foribó de, yar mazé video onora beggúne dekkó, yar mazé dile añáttu ki copyright aibo, yián line diyum. Video beggúne dekkó, full proof. Beggúne asé hondilla gorí ki goijjé de. Ar hás gorí maijjé de, ere maijjé de hín ó dahá zar. Toi hás gorí ekkán hotá hoitó somodde, ítara hoitó sadde, ARSA r gín ARSA ye banawoti gorí bade hamma goijjé hoitó sar. ARSA r gín ARSA ye banawoti goijjé de, ói hén goillé, hítarar maincóre ítara keéngorí maribó? Ere mara manúic de dahá zar video mazé, ere honó fake nái, honó edit nái, honó AI generate nái. Toi báiyain ókkol, hás gorí buzíba de, yiánor babote ítara fake information, mani ítarare maijjé de no, endilla hoiyóre ítarar uore honó anzam no aiyé fán gorí, mani ítara maincóre, duniyar maincóre fake information buli hoi zanaibolla sadde. Toi hás gorí beggúne dua goríba, añárar báinde alhamdulillah operation ibá mazé successful óiye. Mui tuáñrare sóbi ekkán domor, yián foille buzí faribá, ARSA advocate local and spread propaganda. Endilla hoiyóre leikká asé. Yián mani óilde, ARSA ye hítarar gín ítara banawoti gorí bade endilla fake information ókkol social media mazé bair goijjé goitté sadde. Kintu híyan no báiyain ókkol, biccác no goijjó, ibá óilde fake media, zibá mani ki AIR information ókkol tuli dóre, ibár nam óilde Development Media Group English Edition buli hoi, blue tick faya. Kintu híba mazé ókkol ekkán video, AIR video, mor buzá motin híba óilde AIR uggwá boro media. Toi báiyain ókkol, hás gorí biccác no goijjó, sóiyi alhamdulillah añárar báinde operation híba solai bade successful óiye. Toi beggúne dua goríba añárar báindolla, alhamdulillah, ARSA zindabad. We love ARSA forever, and I'm very proudful that our people are working for our community, and I really like it, and thank you very much. Ar ekkán hotá óilde, mui beci beci gom lage ze honó uggwá group, ARSA, ARSU, Islami Mahaz, zedún group asé buli hoór, mui uggwáre incán nozore no som, zibá niki bála gorí koumolla ham gorér, híbare mui support goróm de. Hás gorí mor zana mutabek, beci issá ARSA ye sóthik gorí ham gorér de yián dahá zar, yíanolla mui ARSA re ki dilottú beci muhábbot goróm. Ar ekkán hotá, zedún báiyainde añárar koum ókkole guli dóijje de asé, átiyar dóijje de asé, báiyain ókkol beggúnore cúkuriya, añárar koumor torfóttu guli dóijje, engole mottú beci kúci lage hás gorí. Toi báiyain ókkol dua goríba, eddúr bo, zibá niki Development Media Group ottu tuille, ekkán information, ekkán fake information, onora yián biccác no goijjó. Eddúr bo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.